Ajmo dečki! Evo je! Zapadni ga! Napad moramo, napad! A di ćeš šotaš? Kreni! Samo Ajde Niko. Mora bar da... Bravo. Nije gol. Mate, odmah! Ima! Širi se! Nađi s njom, nemoj Marko trebali tak do kraja! Daj izlazi, pa ništa rano. Pazi dugo, znači prvo mora biti.
Kako sam si sretna. Čimare. To mi je baš ono. Bravo. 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 Idi. Daj! Ajde, dečki! Bravo! Daj, izlazi van svi! Ja, bravo. Evo gore snima se. Gle. Ko je taj? Meri tvoje. Bravo, Meri, tvoje. Bravo! За ним! Церный! Gle sad, gle. Pa ja. Pa ovo je... Pa mislim, a kaj, karton di je? Zaboravio danas kartone uzeti. Pa očito, pa ovo više nema smisla, ovi fakat radi. Ne kužim kak ne vidi sučito. Pa da se oni onda pripatao, neko bi se odlijedio. Neko bi se odlijedio radi... Ima i on. Eto neko i njegovom djetetu tako. Pa da, jeste. Krasno, bravo! Je, super, ali...
Odete, ajde! Dobro, to nije namjerno. To zvoni. Kako povući nogu, nego baš ono kada ovaj prođe, evo, sad to ja pravi, Odi do kraja. Odi sad, odi jedan, evo je. Antić, pozitiv. Gdje iza njega? Jako dobro. Odi, ej! Puti! Puca! Daj su! Bravo! Šime vodu loptu široko i onda u jednom trenutku ući u sredinu. Nemoj stalo biti na gledaj! Širi se. Širi ide. Bravo. Bravo. To kod nas sam uvjereniji. Mama, veći šest su uvijek znak, zato jer sam zove Mara. Ne, svi ga zovu Mara. Zove se Mara, a svi ga zovu Mara. Mene isto svi zovu Mara. Da? Da. Zato ću šesticu najbolje znati. Gle, stvarno više nema smisla. I opet ništa. Ne, nema Pa kirova. kak mi je sladak, je. Baš mi je sladak, je. Ovaj čuvar. I YouTube ćemo Ajde. A da, ali ovaj dan se pušao. Još Maro! malo i on. Probaj, ajde. Pa probaj, nemoj se. Idi!
Ajde. Ajde, Mark! Bravo, bravo. Jedini nekako natjecanje u plesu. Međunarodno nekako dan plesa. Nije to. A ja sam ti Deda mi je rekao, ja kad sam gledala kad vidim mobitel nisam. Ako ovo mreža čudna. Ne znaš kako si. Još gore, još. Širi se, ajde, evo, sad. Idi Niko! Bliže mu dođi. Tako Blažić, bravo, bliže, samo blizu. Bravo. Joj, što ne mogu, pa onda ne mogu iza kad sprintam naprijed. Ajde. Ajde, evo je. Sele, goma. Daj. Faul na kom. Bliže. Pucaj! Bravo, Patrik. Ma bravo! Bravo! Bravo. Ajde, nek novac. A?